Anasifiwe sana. Dushimye Imana muri kano kanya. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu kuko Imana ituboneye uburyo n'umwanya wo kuvuga mwene data, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuzungumza kwa ajili ya mama. Zukuri kwa kweli mutima wanje urishimye, moyo wangu unafurahi. Impamvu sababu gani? Nuko twabanye nawe neza, kwa sababu tumeishi na yeye vizuri. Nimba hari inshuti nagiraga, kama kulikuwa rafiki wa dhati nilikuwa nayo, uyu mubyeyi yari inshuti yanje. Mama huyu alikuwa ni rafiki wangu. Nubundi narabivuze, tena nimeyazungumza, narababwiye ngo ndi yari inshuti yanje y'umubiri. Yeye hakukuwa rafiki wa kimwili, yari inshuti yanje y'umutima. Alikuwa ni rafiki wa moyo. Kandi umwana w'umuntu ndi wavuga uwundi ngo mushobore. Mwanadamu huwezi kuzungumza mwenziwe umalize. Ijambo rya kabiri, la pili, titubanye iminsi myinshi. Hatukuishi naye siku nyingi, tubanye iminsi mikeya, ni siku chache tu. Ariko iyi minsi tubanye, lakini siku tulizoishi na naramumenye, nimemfahamu kandi naramukundaga, na nikumpenda, kandi nawe yaradukundaga. Pia alikuwa mpendo wetu. Sinovuga ngo nije yakundaga nje. Sisemi kwa sababu ni mimi pekee. Yari umuntu ukunda abantu bose. Alikuwa ni mtu wa kupenda watu wote. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe. Yaba twese twogiye muri urwo rugero, laiti tungekuwa sote katika kiwango hicho, sinzi kuko tuba tugisoko dusa. Sijui kama tungefanana vile tukafanana. Ariko urugero yararimo, lakini kiwango alikuwa nacho, yari mu rugero rwiza. Alikuwa katika kiwango kizuri rw'abakiranutsi b'Imana, wenye haki wa Mungu. Uyu muvyeyi sinamumenye kera. Mama huyu sikumfahamu tangu awali. Igihe arwaye, wakati alikuwa na ugonjwa. Jewe n'umwana wa mukuru wanje. Yeye ni mtoto wa dada yangu. Yararwaye cyane ariri ya Kitengera. Wakati alikuwa mgonjwa Kitengera, twazaga tugendayo kumusura. Tulikuwa tukimtembelea huko. Yagiraga kwizera gukomeye. Alikuwa na imani sana. Cyane. Sana. Cyane. Sana. Twasanze ari umuntu uremze. Tumemkuta ni mtu ambaye kwa mahututi. Utavyuka haryamye. Hangeamuka mahali alipo. No kwishaganya byari bimugoye. Hata kutingizika ilikuwa ni vigumu. Ariko kwizera kwa mubagamo. Lakini imani ilikuwa ndani yake. Yari ikomeye. Ilikuwa ni imani kuu. Turashikayo. Tulipofika, tumaze gushikayo, baada ya kuwasili, twebwe ducika intege kuko twari ko tumubona ameze nabi. Vile tulipomwona tukakata tamaa. Ariko ijambo yatubwiye, lakini neno alivyotuambia, aratubwira ngo ni muhumure. Akasema farijikeni. Ndacyariho kandi ndacyavuga ubutumwa. Nitaendelea kunena injili. Imana ishimwe cyane. Bwana sifiwe sana. Imana ni igitangaza. Mungu ni mwajabu. Bukeye Imana imuha umwanya. Baada yake Mungu akampa nafasi. Ayimuha umwanya asa nukize. Kana kwamba amepata nafuu. Turishima. Tukafurahi. Muri iyo minsi twabanye. Katika siku tulizoishi naye. Hari ijambo namumenyeho. Kuna neno limemfahamu. Yari umuntu ukunda abantu. Alikuwa ni mtu anapenda watu. Cyane cyane agakunda Imana. Zaidi kumpenda Mungu. Yari inshuti y'Imana. Alikuwa rafiki wa Mungu. Akaba ni inshuti y'abantu. Na tena rafiki ya watu. Ta muntu nazaga numva yovuga ngo aramwanga. Sikusikia mtu akisema namchukia. Mwanya wose twabanye. Katika siku tulikuwa nazo. Hakuna kimwe namubonye. Hakuna ubaya niliyomwona. Kandi jambo ribi namwumvise. Wala neno mbaya kwake. Ariko ico nazaga mwumvaho. Kile nilikuwa nimsikia. Nazaga numva kundi Imana. Alikuwa kimpenda Mungu. Yazaga habe no mu rusengero. Hata kanisani. Yazaga yinjira mara kunezerwa. Wakati wa kufurahi kanisani. Akavuga ngo Mana we. Wakisema Mungu. Ngo duhereze twese gukiranuka. Tupe sote kuwa wenye haki. Umuntu wese muhereze gukiranuka niryo jambo ryabaga kururi. Yeyote aliye hapa mpe kuwa mwenye haki. Bukeye baada ya hayo arakomeza aragenda, akaendelea, aba muzima, akawa muhai, twaganiraga ibintu byinshi, tuzungumuza mambo mengi kandi ibintu byiza, tena matamu mazuri. Bukeye baada ya hayo ararwara cyane, akapatwa na ugonjwa tena. Asubiye kurwara, alipogonjwa tena, hari umunsi yampamagaye, kuna siku amenipigia, cyo gituma nababwiye ngo ndababwira amagambo make, natasema maneno machache, kubera kuko yari inshuti yanjye, kwa sababu alikuwa ni rafiki wangu. Arambwira ngo sema eti ngo nshimiye Imana kuko nkubonye. Asante kwa sababu nimekuona. Ngo hari ijambo nashakaga kuko tuganire. Tamani tuzungumuze neno moja. Arambwira ngo ivyo bintu ngo namuwanje sinabivuze. Hata kwangu sijatamka hayo. Ariko reka mbikubwiye. Acha nikwambie. Hari hakiri iminsi. Kulikuwa siku. Arambwira ngo kumbona. Hivi unaniona? Ngo narambaye. Nimevaa. Ngo nabonye kuko bazana imyenda baranyambika. Nimeona wakinivika mavazi. Ngo ariko lakini ngo nsigaza hato. Kusalia kidogo tu. Haleluya. Amen. Ngo nsigaza hato. Punde tu. Ngo kuko ngifite ideni rya
abantu ambwira umubari wabo. Akaniambia nina deni ya hesabu ya watu. Mara kuonana nabo bantu. Nikishaonana na wao. Ngo ndiko ndumva umutima wanje uzaruhuka. Moyo wangu utapumzika. Ndamubwira ngo ese ico gihe uzogenda. Je, utaenda? Arambwira ngo iryo ni ibanga ry'Imana. Kasema hiyo ni siri ya Mungu. Tajambo yambwiye. Hakuna neno ameniambia. Zukuri ararwara. Baadaye akawa mgonjwa. Yari umunyabwenge. Alikuwa mtaalamu. Yagiraga ubwenge bw'Imana. Alikuwa na hekima ya Mungu. Yagiraga ubwenge Imana yari yaramuhaye. Alikuwa na hekima Mungu amempatia. Tiyopfe kuvuga amagambo gusa. Hangesema maneno tu. Ariko arambwira ngo. Lakini akasema nimara ko ngo nubona maze kubwira abo bantu. Nikiona nimeambia watu hao. Hari Imana izakora. Kuna kitu Mungu atatenda. Kandi ndiyazaga kubwira ngo ari yirirwa kubwirira mu bandi. Hakukwambia katika umati watu. Azaga mwicara mu nzu. Kwa mnaketi. Mwaje guhaguruka akabwira ngo sigara warako kubwira. Wakati wa kuondoka na kwamba wewe baki nitakwambia. Agasigarana na wa muntu. Manabaki na huyo. Akamubwira amagambo yose Imana. Namueleza mambo yote. Yari yarambwiye ngo nukuri. Alikuwa anasema kweli. Ngo Imana yankinguriye ibintu. Mungu amenifungulia. Ushobora kuvuga. Siwezi kuyanena. Ariko ngo abashoboye. Wale ambao bazobibabwira. Nitawaambia. Abo bantu bose yabagejeho ubutumwa. Watu ujumbe umefika. Maze kubagezaho ubutumwa. Ujumbe wao ulipofika. Amaze kwambara cha kirato. Alipovaa kiatu. Yarambwiye ngo iki kirato. Akaniambia kiatu hiki. Nubwo nabonye nambaye. Ngawaje navaa. Ariko ikirato sinacambaye. Lakini sikuvaa kiatu. Bisobanurwa ngo n'ubutumwa bwiza atararangiza. Bado sijamaliza injili. Amaze kurangiza ubutumwa bwiwe bwiza. Alipomaliza injili. Imana iramuhamagara. Mungu akamuita. Arasinzira. Akasinzia. Rero ico ngiye kubabwira. Natamani kuambia nini. Mama huyu. Yari intangarugero. Alikuwa kielelezo. Yakundaga abantu. Anapenda watu. Yagiraga ibyishimo. Furaha tele. Yazaga nezerwa mu ikanisa. Alikuwa kifurahi kanisani. Yarakunda igisirimba pe. Alipenda kucheza sana. N'abahamya. Hawa ni washuhuda. Yazaga adashoboye. Vile na unyonge. Yahaguruka kuririmba abantu bakaza bunama. Akasimama kwa watu wanaangalia chini. Tena anacheza. Akanezerwa. Anafurahi. Icaduha. Laiti. Twebwe twese. Sote. Twakire natwe ibyo byishimo. Twishurirwe ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe. Ico nizeye neza. Naho yagiye. Natwe tuzomusanga. Mutima wanje urahumuritse. Kandi ibyishimo. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Mu itari miremire. Tuzomusanga. Imana ishimwe cyane. Mutima wanje warishimye. Uri aratubanjira. Ariko ejo natwe tuzomusanga. Umutima yacu yarishimye. Kandi nawe wishimye. Nanezerwe. Nimugire akajonjobero. Ene data. Yaravuze ngo aho ngenda. Waho mbayeja. Ngo ndahazi. Najua mahali naelekea. Usifite ubwoba bwaho mbaye. Sina hofu ya kwenda. Nawe numenya aho uje. Na utapojua mahali utafurahi. Kandi umutima wawe uzishima. Tena moyo utafurahi. Imana iduheze umugisha. Mungu atubariki. Amen. Amen.